Info kesehatan, tips, obat batuk pakai jahe, jeruk nipis, dan belimbing wuluh. Tidak dipungkiri, jika Indonesia adalah negara yang kaya tanaman obat. Alhasil, sebagai masyarakat Indonesia, tidak ada salahnya untuk memanfaatkan kekayaan alam yang sudah diwariskan secara turun-temurun itu. Lantas, tanaman apa saja yang bisa dimanfaatkan menjadi obat batuk alami? Obat alami untuk mengatasi batuk ringan dengan jahe, jeruk nipis, dan belimbing wuluh. 1. Jeruk nipis. Jeruk nipis, selain untuk masakan, memiliki khasiat untuk mengobati batuk. Ramuan jeruk nipis bisa dicampur dengan kecap atau madu. Caranya, siapkan perasan jeruk nipis dengan madu atau kecap. 1 sendok jeruk nipis ditambah 1 sendok madu atau kecap. Minum ramuan ini 2 hingga 3 kali sehari secara rutin sampai sembuh. 2. Jahe. Jahe adalah salah satu rempah-rempah istimewa yang ada di Indonesia. Meramu jahe dengan teh rupanya bisa untuk mengobati batuk. Caranya, siapkan 2-3 irisan jahe yang telah dibersihkan. Kemudian, campurkan jahe di dalam segelas teh hangat. Minum secara teratur hingga batuk reda. 3. Belimbing wuluh. Belimbing wuluh ternyata bisa dijadikan obat tradisional untuk mengobati batuk. Caranya, siapkan sekitar 10 buah belimbing wuluh yang telah dibersihkan. Kemudian, diparut hingga halus. Masukkan parutan belimbing itu ke dalam gelas, tambahkan air, serta sedikit garam. Saring campuran tadi, kemudian buang ampasnya. Hasil saringan diminum 2 kali sehari hingga batuk reda.